Ngasigi wari asi malingmi maming chalaba horror legend The Shining gini. America da overlook koba hotel ama lei. Mafam adu sahi chapa barabna kupsinduna leibana maram oibana sahida October tha adu khakta hangi haina hainei. Maram aduna hotel asida October tha simanatana sahi chapa mi amata leiba langnaramde. Adubu hairiba matam singa asida hotel asida kanamata leitamana maram oibana hotel asibu yengthok yengsin taunabagi damak mi amadi thamlami. Jack cover writer ama mahaki lyric ama inabagi damak achikpa mafam ama thirami. Maram aduna mahaki nupi Mandy amadi machanupa Denny ga loinana hotel overlook ta kharani leinaba chalami. Jack mahaki lyric adu inabagi damak achikpa mafam ama fanglami amadi hotel adubu yengthok yengsin taunabagi damak employee ama oinasu hotel aduda leirami. Nongma Jack hotel manager aduga wari sanaduna leiringaida hotel manager aduna hotel asibu yengthok yengsin taunabagi damak nupa ama leirami amadi nupa adugi maming Charles kawi hain hairakhi. Nongma Charles ikang khongdana wakal choiba horakpadagi mahaki nupi amadi macha nupi sing adubu yamna tamthina hatokpikhi hainasu hairakhi. Jack ki macha nupa Denny atopa normal angang singa manaramde. Mahak ayamba matamda masa mathanta churon faron pangang tangang duna leirami. Jack amadi Medina machanupa adu angang oiribanina sanaba oiramgani haiduna isam chamna khandoklami. Adubu tasengnadi Denny gi hakchang manungda super power ama yaurami. Power adu mioiba singi future amadi past yengba ngamlami. Denny masa matumta wari sanaraga mahaki future da kari tholakani amadi past da kari thoki habadu khangba ngamlami. Denny mahaki asigumba special abilities yabana maram oibana hotel aduda thokhiba thodok sing adu mayek sengna uba fanglami. Hotel aduda thokhiba thodok sing adu khangbana maram oibana Denny na makhoida thoglakadoriba dasa sing adu khangba ngamlami. Amadi mahakna mahaki mamaga mabagata hotel adudagi chalasi haiduna yamda kanna haijarami. Denny na ayamba matamda hotel asida random thokani haina hairami. Adubu mahaki parents na magna hairiba adu karino haibadu khangba ngamlamde. Jack ayamba matamda hotel adugi basement da famduna mahaki lyric adu iduna leirami. Karigumbada mahaki nupi Medina basement aduda changlaklavadi Jack angawbagum pangsauta saurami amadi mahaki nupi Medida panglauta laurami. Nongma Jack mahagi nupiga yamna kanna khanaraba matungda hotel adugi barda laaga famduna leirami. Bar aduda bartender amasu leirami. Mahakna Jack ta yu pithaklami. Adubu yamna ngakpadi hotel aduda Jack Medi amadi Denny natana atei kanasu leiramde. Jack na bartender aduda yamna sauna aigi nupiga ichanupaga se aina fana yamna basement da lakanu haibase sungaya yate haina hairami. Jack ki wahi adu tabada bartender aduna aigi nupiga ichanupi ani adugana karigumba aina haiba wa tadrabadi aidi makoibu cherak pidana sungtha thade amadi aina makoy ahumbu aina haiba indabagi cherak ama pirami. Aina makoy ahumbu hatokhare haina hairaklami. Bartender adu atai kana sunalabde sahi taramuki mamangda hotel adubu yengthok yengsin tauduna leiramba Charles oirami. Jack ka wari sanaduna leiramba bartender adu Charles ki Bhoot oirami. Jack Bhoot aduna ngangliba wahi adu tabna munna taba horaklami. Bhoot aduna Jack ta chalo Jack nangsu nangki nupiga nachanupa adugana nangna haiba indabagi waru chalo haina hairakhi. Bhoot adugi wahi adu tabada Jack angawbagum taruklami amadi basement da yanduna leiramba singjangwa paiduna mahaki nupiga machanupa aduga harpa chalami. Adubu Denny di thodok asi tholakani khangbana maram oibana mamada mafam asidagi aikoi chalasi haiba oirami. Amadi mahakna matam chupada random haiduna leirambagi maramsu mamana sungkhangkhangba ngamlamde. Adubu numida adudi Denny na faglangda random haina irami amadi faglang adugi hek mamangda mingsel amasu leirami. Medina maning leithoklaga yenglubada mingsel aduda MURDER murder haiduna faglang aduda iduna leiba ukhi. Amadi wahi asi random gi onadinaba wahi oirami. Denny na matam chupada mamada mafam asida makoibu halagani haibasi ingit kaya piduna hainaba honajakhibani. Adubu mamana mahaki ingit sing adu khangbikhidabani.
नुमिददु देनीना ngangliba wahaising adu asengba oina thoklami ikhang khangudana Jake kaduda changlaklaga makhoi ani ki mamangda singjang ama paiduna sableplami madu buda medina mahaki machanupana mangonda hainingliba adu karino haibadu mayek sengna khangba ngamlami medina mahaki manakta ngaduna leramba baseball ki bat ama pairaga denibu puduna mafam adudagi chenki Jake yam sauna amadi kana kana lauraduna makhoi ani ki maningda singjang adu paiduna tanaraki corridor aduda chena media amadi denina Charles ki nupi ki bhoda du makhoi ki mamangda leptuna leramba fangnaki Charles ki nupi ki bhoda dugi manakta makhoi ki masanupi ani adu ki bhoda du su thoglaki bhut sing adu media amadi deni ki maningda kanna tanaraklami makhoi ani na hotel adu ki thong manak hek yorakpada thong adu ki manakta Charles ki bhut su singjang ama paiduna leptuna leramba fangnaki Jake su singjang ama paiduna makhoi ani ki maningda leptuna lerami madu ubada mendi amadi deni kari toksige haibdu confirm lakfam ama khanglamde medina magna pairakhiba baseball adugi bet aduna Jake ki makokta kanna thomlami amadi hotel adugi maning thongdagi chenthuraki madu ubada Jake phangau bokum tawba horaklami amadi sawbu se hingalami mahakna mendi amadi denibu hotel adugi mapanda thiba thoglami mahakna makhoi ani bu ahing chupa thirami adubu thiba phanglamde mahakna mahaki nupi amadi machanupa adubu warakpa ngamhaudre haiduna yamna sathina saurami numidadu barapsu yamna kanna tabana maram oibana ingmanmadagi Jake hotel adugi mapanda singsinduna siduna taduna leramba phangnaki numidadu mendi amadi deni hotel adudagi chenthuraktuna hingna lakpadi kamkhre adubu Deni ki mapunsidi norokta tabaga chap manarami Deni ngasi fabo numida dugi thaudaga du kawba ngamdaduna angawbagum laiki Facebook ta Manipuri horror story gi Facebook page fu follow tawiramu loinana karigumba wari asu mayamna pambi taragadi channel asibu subscribe tawiramu amadi video asibu like and share amam ta tawiramu mathangi video da amu unarasi habsiga loinana yangkopam loyangan bana mayam pumna mukti kainabagi yathang nejari